Цхьана цхьа шеко а йоцуша, Дела шен меттиг йолуш вац, агӀо йолуш вац. Дела стигалахь ву, Дела Ӏарш тӀехь ву бохуш хабар дуьйцуш болу нах, и нах харцлуьйш бу. И Дела хьашт вац оцу Ӏарше. Дела, Ӏелин цӀарах а доху, кхечун цӀарах а доху, Дела Ӏарш кхоллале ша ма-варри ву. Таъассур олу цунах сифаташкахь, цунна изменение хила йиш йолуш дац цунна сифаташкахь. Далла меттиг сацо йиш яц, Далла агӀо сацо йиш яц. Дела, тӀаккха Делах тера хӀума а дац, «ليس كمثله شيء», хьан аьлла чекхдаьлла ду иза. И Къуръан аят шена хууш долуш, ша ца таро а бохуш, и Дела цхьанах тарвеш болу нах. Ша ца таро а бохуш. ХӀан, Дала ма боху иза шех лаьцна иштта. Дала боху дера боху ша. ХӀан. Дала: «وهو معكم أين ما كنتم», боху Къуръан чохь. И Дела шуца ву шу миччанахь далахь аьлла. «أين ما كنتم». Шу миччанахь далахь аьлла. Миччахь бохуш дерг хӀун ду? Меттиг яц иза? Ю. Ткъа миччанахь далахь Дела шуца ву бохуш хилча, и хӀунда ца кхетадо цара и хьан ма-аллара? Цигара дерг-м хьан ма-аллара хьалецира цара. Оьрсаша олу буквально олу. Ша шена хьан ма-хаззара цо хьалоцуш далахь, тӀаккха къилбан хьалха туй ма тохалахь хьуна дуьхьал, тӀаккха къилбан агӀонгахь Дела ву хьуна бохуш хилча, цига агӀор Дела ву боху цо хьадисо? Ца боху. Хьо тӀеоьрзу меттиг къилба ду хьуна. Оцу агӀор туйнаш ма детта. Хьо ламазан тӀевирзина меттиг, иза КаӀбат, къилба КаӀбат юккъе, иза КаӀбатан Ӏибадаташ ма дац вай, Далла Ӏибадаташ ду вай. Ахь деш долуш долу сужуд, иза КаӀбатан тӀевирзина деш ма ду. Амма хьанна деш ду? АллахӀ Далла деш ду-кх.